ala kambe sawabama o koni wakati nuna ɲɔgɔnna nana san o san ɲininkaliw bɛ caya suɲaliw bɛ caya donkabew bɛ caya galonw bɛ caya girinkajɔ ka ca an bɛ bilasirali juman kɛ silamɛw ma bilasirali fɔlɔ min bɛ di silamɛw ma silama kelen kelen n'i ko e ye silama de i ka silamɛya ɲɛɲini k'a dɔn silamɛya yɛrɛ ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ silamɛya min b'a kɔnɔ silamɛya juman don silamɛya ye juman ye la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim silama caman fɔlɔ i sigi da la ko silamɛya ye juman ye hari caman bɛ mɔgɔw la salli u tɛ se ka ɲɛf'u ye koyi parce que a ma kalan salasatu usul muhammad ibn wahab ata a bɛ silamɛya pɛrɛpɛrɛ latigɛ silamɛ ye mun ye al-islam huwa istislamu lillahi bitawhid wal inqiyad lahu bita'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi silamɛya filɛ dɛ mais ni silama min ye nin dɔn an bɛ girin ka jɔ minnu ni mɔgɔw b'o la u b'o kɛ yan ko silamɛya ye de huwa istislamu lillahi bitawhid k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye ni tawhidi kɛlen ka ala kelen pewu bato foyi kana fara kan tawhidi kalite saba in ka sabati bolo fulankafuya kalite saba k'i yɛrɛ kɔlɔsa ma k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye ni tawhidi ye kɛlɛ fulana wali inqiyadi lahu bi ta'ati ani k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye ni bato ye fɛn o fɛn ye bato de ye ni ko bato de ala ko bato tiden y'a yɛrɛ la ko i bato i k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye k'o kɛ o kana girin ma o kana gɛlɛya i ma nin tɛ fulana ye wa sabanan wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi ani ka bariya ka bɔ fulankafuya cogo bɛɛ ma ani fulankafuya dunkew bariya ka bɔ mushriki ma i ka bariya ka bɔ mushrikiw ma i ni mushriki kana kɛ fan kelen bon n'a y'a sɔrɔ maliyɛnw ni silamɛya dɔn nin cogo la yahudiyaw ni nasaraw ka feetu yahuda ye mun ye kafiri mushriki nasara ye mun ye kafiri mushriki ni silamɛw tun ye silamɛya dɔn nin dɔn cogo la u k'u ka feetu natɔ filɛ nin kalo ninnu na silamɛw bɛ suɲali kɛ wa k'u bɛ nin feeti kɛ wa u bɛ nkalon tigɛ nin feeti kama wa u bɛ girikajɔ kɛ nin feeti kama wa u m'u ka silamɛya in de dɔn ni bɛ fɔlɔ min fɔ ko mali ye dɔɔni jamana ye dɔɔni jamana don dɔɔni tɛ yan fɔlɔ koyi dɔɔni min tun bɛ yan dɔɔni hakikatɔ ye koyi fo mali ka dɔɔni ɲini ka taa kura ye dɔɔni ka ɲini koyi silamɛya de ka dɔn a ɲɛ ma minɛ silamɛya de ma dɔn jamana kɔnɔ ni e ka min fɔ mɔgɔw jɔ kɛ donc e ka taa jɔ sira da la ni mɔgɔ min tɛmɛna ko karisa silamɛya ye juman ye a bɛ se ka fɔ nin fɔ cogo la silamɛya ye juman ye karisa a bɛ se ka fɔ nin fɔ cogo la ko silamɛya k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ye ni tawhidi ye i yɛrɛ di ala ma ni tawhidi ye k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ma ni bato ye i ka bariya mushrikiya ma i ka bari mushrikiw ma ni a ye nin f'u ye a ɲini ka kɛ mun na e bɛ nin fɛti kɛ e yɛrɛ ko silamɛya ye de i ka bari mushrikiya ma i ka bari mushrikiw ma nin fɛti in fana tɛ silama fɛti ye a tɛ silamɛya kɔnɔ mushrikiw de don mushrikiw de ka fɛti don mun bɛ far'u kan n'a y'a sɔrɔ a bɛ silamɛya ɲɛdɔn a bɛ far'u kan u t'a ɲɛdɔn don silamɛya de ma ɲɛdɔn jamana in kɔnɔ fo silamɛya de ka kala ka ɲɛdɔn silamɛw ka silamɛya de kala ka ɲɛdɔn an bɛ bilasirali fɔlɔ min fɔ o y'o de a ka ɲɛdɔn dɛ silamɛya ma ɲɛdɔn ya koyi a nana kun de kan filanan ala ɲɛ siranya ka sabati mɔgɔ kelen kelen dusukun kɔnɔ n'i y'i ka silamɛya dɔn ala ɲɛ siranya de bɛ balili kɛ ala y'i ɲamara ni min ye i b'a kɛ ala y'i bali min na i b'a to yen parce que yahuda min filɛ nin ye bɛɛ k'a dɔn fana n y'o de fɔ silama kelen kelen k'a dɔn yahuda ni nasara tɛ silama ye u bɛɛ kafiru ala ko ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum
inna Allah la yahdi al-qawma az-zalimin. Ni aya de Qur'ana kono suratul Maida kono alakum mu'minu akana yahudani nasara mina abisi nyoy akano kanu aw dusukun kono akana faruka uka barake tawla bara munu kire kire nu ye uka galon dinaye akana faruka wala de la tasakunu yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd yawrani nasara kanu mina ka ken nyoy de ulu yere de ñogon ka keke ñogoy ulu yere de ñogon bisi ñogoy awa ala ko man yatawallahu minkum fa huwa minhum akum mogo mogo ni ede ibn yahudani nasara ke ka keke ñogoy ko kanu biskun kono inu bu ka fetu nu ka fen ke ñogon fa ko yo yede eye ulu de kaba eye ulu de yahuda de nasara de ala sagira kayira ko imakanda inna Allah la yahdi al-qawma az-zalimin akunni ala te tonyali kala kanda e tonyali kala de e pi kanda lente ha ni silama ya ka dina nyedo silama fule aka farda araka abe do ka kala qur'ana kono ni silama tunya ka dina kala ka do fana ko do fana korodo ite silama si soro na be 30 yake ite silama si soro nabe bende stamburu ke ite silama si soro nabe nubedi ke way dumay ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ikunti ala ikanda ikin bila siratil lenka yenne make mo mununka uluka sira ulu ye jonye u prefere la tigra suratul nisa kono ومن يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا نبينا تياتيغو شيدسو مغنيمو وإفلك على دل سورة الفاتحة كونو إكا فرد أركا إكا نفل أركا كو على كي فرا أولودك كو على كي بلا أولودك شركا no isa gira kafu ka duwa ko ko khairul maghdubi alaihim wala dalin ntigi ala idimina ram mo mun koro ikanam bila uluka shiraka de tawsirkelaw be ko ye jonye yahudiyaw parce que yetti nya do ubanna ka barake nay no efule ka ala deli kum ala dimina ram mun koro tawsiru bela o ye yahudiyaw ye ko ala kana ebila uluka shiraka nin fetu nunu ne jonka fetu ye yahudiya fetu wala dalina beko tawsirkelaw beko yen nasara de mogo filibantu kasira itigi ala ikanin bila mogo ka filibantu kasiraka filibantu tawsirkelaw be yo tawsiri kon nasara de wodi ato sufyan ibn wayna ko man fasada min ulamaina fa fi shibahu min al-yahud wa man fasada min ubadina fa fi shibahu min an-nasara tawsirkelaw be yen ayaw خير المغضوب على وياك يهودي دلنا وياك النصارى ودي من الاسلام دونك بغا من تيانا يي يهودا ونغني الاسلام بتوكلا من تيانا يي النصارى ونغني من اي رفله كان ينفض دولا كو على كان بلا يهودا وكسركا على كان بلا النصارى وكسركا دوكا سي بدس الاسلام ودي باسا اسغا ونين دو كردو aka farda arakan kele kila bakala akan nafila arakan kele kila bakala dowi ata kordo kele fulanna yesika ka dowu jabira abe min dowu min foka salli ko yesika jabira na tun jabira silamate se kelensa tarante do ku iba tobi se kele na yasuru nin dowu mi aba fo aba kordo na yasuru nin dowu mi aba ke suni tile a jabira kele ita ye silama den kele mbolo jamana kono ya et puis item silama kele ni fana ko beta se ñu kanya ko 30 do mba pour ko sebe marase 30 ite silama kele na beta se ñu kana ite silama kele na beta petar ni ñu kana ko bina fere mina kere la ni nasaraw ka feti liye na ya suru ni duwawu koro donna na ya suru ni duwawu jabira silamu bolo mina kire ni nasaraw ka feti de ite silama kilenye na beta takana na jamana ngono me silamu abe dina la dina ma tafe koy abe dina la dina min negete awula
abe dina la dina mi ate keleyaye abe dina la dina mi ata do abe dina la dina mi ayaka jiya ñenamaya na ka jiya entré de bilañe silamaw taye min de jamana yin kono u ka jiya nafa u ka jiya entré u yo de bila nin dina ñe nin fe fora nin be sabatira silama buru wallahi nin feti nunu abe teme ka jamana ñere ni silama min be fo jamana yin kono min be fo jamana yin ka ko maliye silama jamana yin ko maliye doni jamana yin ko mali keme ko bi konontoni duru ko ye silama de wallahi nin nunu tunye ciñaye tarantiye be teme ya mogo taado yere ko tarantiye nana nin nunu tunye sababa de tarantiye yere tunte do an ka jamana kono ya abe teme comme don simpulu fo mogo ye ñogo ñinen kare esige sa ñelemana na ya soro nin nunu ñe ciñaye ko doni jamana de mali na ya soro ye ciñaye ko silama jamana de mali na ya soro ko o ye ciña de sabana munye ko keme bi konontoni duru ye silama no ya soro ni saba ye ciña ye tarante tumbe teme nin jamana kono mogo ta do yere nouvelle be teme ate do bende sanguru be teme ate do men balma nonu de te ciña jamana en kono de ko doni jamana ciñate ko silama jamana koro silama ko ni ba kono ciñate ko min ye keme ko be konontoni duru silama ciñate min nunu ne ciñaye aw ko mogo duru de to nunu ye chrétien ne fe ko mogo duru de wulu ye mogo duru de Bamako sebe sa mogo duru ulu de be Bamako ka sebe sa la hawla wala quwwata illa billah aslamaw ayemira katasi et puis afora munu ewanne chrétien kala kado ani chrétien munu nyere be har chrétien la sisa no be chrétien nyedo no ulu fanate chrétien yenni ngalo min do chrétien la nu ta fe nin tarante te isa ka dina kono nin tarante hari chrétien sobe utake koy cinyate galon dilalende do ka sori isa ka dina kono harate chrétien kono boli bato de do nin tarante min fule nin feti min fule ni boli bato de do ayeta nyanyini ko sobe boli bato de do odiato bul khaym al jawji ndella ka ya ka kitabu kuna kamu ahli jimma akoni mugo min tarante fete e ko merci iyafo akwa be ko min mugo min sujudu be boli ni yafo bul khaym aka kitabu ko jadi ma de fi hadi khairul ibad parce que boli bato de do akoni mugo nasaraw ka fete min fune tarante yake e yafo ko merci akwa be ko min mugo min sujudu be boli ni yafo abe ko min mugo min dolomi yafo haramulende do donc haramu yara silamo bulambe bilasirali min ko po doni ke ba be benem baka nan ko doni ke bawo anta te do wato ala buwa bi jahannama an kan to made ulo te doni ke bawo yow wala li kala mun be jahannama dinga dalaya ko an ye ciden take an be satake ay panka purti o te doni ke bawo ko do wato ala buwa bi jahannama ni wali kala da be jahannaba dinga dadela ni mugo be min fo ni ya jabe be fili jahannaba ko me kata sebo la dori ke ba sebo tabina nin jama kulu be bennen baka kunna sarau ka feti min fulani ya kwa feti li haramu de islama bulo ko haramu de islama bulo ciden de ko man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum akoni mugo bonko nyogonya iyo doye kaba iyo yede atara laka ayadila alako man yatawallahu minkum fa huwa minhum aku yahudani nasarabu ka ko mununa mugo faranuka wala ku yo doye ci dem fa ko man tasabba bi fa huwa minhum aku ni mugo la daga yewulu yakaba mugo be yahuda wala daga nin fetula ibn nasara la daga nin feturla yu doye ya haramu kay ka dinala silama don ke ba bede bennoka ate daga yikafara yahudan imamu na maliki me nyode fo nko jamana yi maliyan ko kulube malika majabi ate malika majabi ka koy ni feti ko la imamu na maliki ko yahudan nasara ka feti mun fulani musa nyelema ko silama kelenkele be ko addo ika du da tugu ika shigi ka du dala ika den kana bo ka faruka bedde kono imamu na maliki ko nasara ka feti mun fulani nye ko silama kelenkele addo ika du da tugu ki den koloshi ka den kana faru ka bolo kono
ko nin feti fetili aw ko be malika muja abe malika mujabi la mi aba yere mi setane kam majabi la ya malika kam mujabi ko nite dawa kafaru kan nin feti fetila haramu kafaru kan ni dumuni tubiye haramu do kafaru kan petali bosire haramu do kafaru kan minan min kere kera no ka feti inde ko o feruma haramu de do ko yogon fo ka temeni yogon ce haramu de do dawa kado di ka temeni yogon ce nin fetula be haramu kado di kana temeni yahudan nasara ce nin fetula de na ya dima ko ne ka silamiya maswama tamina do ba fo ko an ka sallu ni an ye kado do mu ba mina an ka sallu an no be nyon fo an ta ye tinya de wu tay ngalonde ni ulu ye efo ka sallila ibu lamina ni ulu ye fendi ma kado di ma ka sallila ube e kado di ma e ka sallila e tay tinya de me ulu tay ngalonde kanu ka dumune do da kono de ini kerce min be sigi nyogo nyala ni ewa denkundi dumuni anana dima bashi tole ko dum konyo babola e dumuni dima bashi tala e kadu nin feti dumuni na nae malo yakani soro foy kanu soro ko ina ka saginta du asagide kana du ina du ya haramu du ha ni ya du ya haramu du iya deme epi anko fulan ka fuya de do epi ne saraw fule alaka den soro feti de la sira makan ka faru ko la nasaro ko Isa ye ala dende ala de Isa wolo ube jonka wolo li fete ibake ka jonka wolo li fete nko Isa wolo li fete li dero otea do ulu bolu donyo Isa wolo ala donc ala ka den soro fete fule ka fara ya nasaro ka wodela ko Isa ye ala dende donc Isa ye ala soro o fete ni o den kundi no fete fulo de la e fana fara li ka wala e siga be ka dina do yere ha ko nunun te dewa dina ko ni fin yakana ko geleya nunun ne ni son jade de sanyele mana ni e islamu ibe yere do biye sanyele ma e sanyele ma fula kanu duru de la nin kalola e sanyele mari an fula kanu duru de la kan kalola al khulafar rashidina ciren ka sebo sigira akama ka sanyele ma min dilaye o temene an fula kanu duru de la ibora kalama yere eko ebe silamiya do eko e islamade eka sanyele muna kalo duru yere ta do yere min nasara utana na yahuda utana na jamana bebe go ode kalama kata dugu bawla kata burusula anne bado femmi be malika silamo ka nebo ne ta do ko sugu minye mali silamo sorode me fo tede mbalimo fo do ka bonni nasara kala de la nasara unana nu kan nasara kala minye de ko ka haklino de anu kalla daw ni fen kudo jakwa do hada madon dusukun kono ka e ka dina adabu ni ka dina jogo be ko ka bo dusukun kono karabu jugu ya turu dusukun kono puru lu be ferima chogomi nana ko de kan ka jamana wula uma fu jugu ya do dusukun kono ni arabute parce que bado ni anu ube arabu ferenkate ube arabu lame ube arabu ka kitabu laje une arabu donna nyogona donc ube dina famu uma afoy duguya do anka jamana nunu mugo chaman dusukun kono ni arabu ka juguyate ko lu kanu do dusukun kono pour akato ulu nofe uka kuma foto an nyan kuma na nasara kuma illa marahima rabbina nyefini do nasara fini hara do mu madese nasara tamara chugo mi abode la dege atama chugo nimbe keran nasare tanku nanu kala ko chokurba do ya foni ako tuma misani nasara kana jamana imina uyu ka chide undo de bilaya ko kana folo kana jamana ilaje mugo sugu munundo do la hala sugu munundo ube se ka se jamana in machogome munun nana kallajele ke utala ko nunu be lada munundo kala da ka gele ubolode ko ande nunu suro ku yelema ko kan sagoye fo ankatane ankande ankatane ankakande ukakala mu ya anka kayin kala anka ko do na ukuna kanka haklina kala kanka haklina do ode be sheku yelema de sino nunu be lada mununa ni be la hala munu kala hala ka gelu mare e wonana mu uka kanye ninde ka fambe jakwa ke ekolier ka jak dum bo sawla ku jakwa do ekoli la ku nege o ya soro wakati makurni te ye burusula
o ya soro wakati fari mugu peye u be tu negenu o ye ka kantinu dula ka dumunu dila denw be dumuni ke ye pour ka be tromper ka be doni nasara la awa o kalande fulo ka to anno to mali dewna mali de mo chama ni nasara kala de no be a chama na wo pour ka bonni na de fonka sagi kata dina indema bara be doni ke bawo de bolo doni ke bawo kutubaw ka mimbaru ka darasula doni ke bawo de kanka jamana dawla kala dina la haqiqa qur'ana ka tawsiri to nyuma na mo ye tawhidi yere dina yere akata kan lesir la ka kala mo la misiru kono ka famu ciiden ka hadisa kan la kala mo la ka famu mimbaru ka mo ka bo baroni jiri kan ni ewa pankana purtila mimbari ka ciiden ka joyoro de do ni yanka kutuba yanka jamana ka kutuba kala na chamanyere mimbarika ni a photo ye na iya mi a filmu na ka imadi inyana yere abe barodela mimbar ko kan nawde do be paka porti ka do mimbarika bolo be filikata yanke shewum be filikata yanke kunkolo be filikata itado be fengo fenfo itado be fengo fenfo nasaraw ya ande mina kan nasara kalandu uludu la sara kalu tesiga dina foy famala aw fana muno fana be mimbarika dina te fo jamana dombu ka dina famu cogodi hari e wan ninne we 30 mun fulani ne al kutuba kala no betu yere bila mimbarika ka kutuba kala kuy kana prepare nunu de gosi ikana e wa taweli de ke me ka dumunu ko ni tobe ika sokono nunu na nyona bashi tula wallahi be silama kutuba kala no do yo beta fo mimbarika jamana be bo filila cogodi munu yere kutuba bu bolo filibantu chaman de bala kutuba kala na chaman yere filibanta de bala ayere makala te dina do filibanti abe jamana do sago ye minye drabo de nyini ko famma ko tala tala makote ciden tala jamana be famu soro cogodi donc ambe bila sarali min ke jamana nye an kan ka dina kala kanye do donc yahudani nasara nunu nye kafiru de ko fetu munu fulen nye kafiru fetu de do musirki fetu de do ala ka denya fetu de do uti hari nasara dina yere kono silamo ku yere kono sama katema au ka komi den sempulu hari kana dumuni tobi ka sokono ire della ki kala da dumuni min tobi ka sokona do abana ni kana yele masido ika dumuni ni kan mi feuna ni ndo ina ika donte akelen kele niya kine foite bola ni junubute ala kan kisi kantanga so abana سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك